Qineqqusaartitsinerput nangillugu maanna kujavarterluta Sisimiuninngaanniit qineqqusaartitsisussanngorpugut, tusarnaartut isiginnaartullu malinnaalluarisi. Qinersisartut maanga takkussimasut qineqqusaartulissallu aamma tikilluaritsi. Partiit minutsimik ataatsimik periarfissaqarlutik imminnut ilisaritinnginneranni oqaatigisinnaavara unnuk manna pisarnitsitut ingerlatissaatigu. Tassa Sisimiuni innuttaasuninngaanniit apeqquteqartitsinikuuvugut Facebookimi quppernitsinni SMS-ikkullu aamma apeqqutit tikikkumaarlugit. Minnerunngitsumillu maanga innersuummut takkussimasut apeqquteqartikkumaarpagut. Qineqqusaartussallu apeqqutinik akissuteqartartussat siullermik minutsimik ataatsimik periarfissaqarlutik ilisaritissapput. Makitsinerlu aallaavigalugu siulliussapput Atassutip. Minutsi aallartippoq. Inuugujoq, inuiaqatit Sisimiormiut sinerissamilu TV-kkut malinnaasut, Atassummi pimoorussisumik nukiit atukkagut nangeqqinnissaannut piareersimavugut. Uppernassuseq pimoorussinerlu tunaartaralugit nunatsinni siammasissumi najugaqartugut oqimaaqatigiittumik inuuniarnikkut atugassaritaasut malillugu suleqataanissatsinnik piareersimavugut. Tassaavormi Inatsisartuni suliassat nangittumik ipoqataanissatsinnut siunnerfinnut tamanut piareersimavugut. Suliniutit ilaat makkuupput: Atornerluisutut inissisimasut katsorsartinneqarnissaannut periarfissat pitsaanerulersinneqassapput. Taamatuttaaq katsorsartereernerup kingorna atornerluisunngoqqinnginnissaminnut immikkut neqeroorfigineqarsinnaanerat sulissutigineqassaaq. Aammattaaq suliffissaqarniarnikkut inerisaaqataanissamik tunaartalersueqataassaagut nunatta pisuussutai malillugit. Namminersortunillu suleqateqarnikkut inerisaasiornissaq siunnerfiussaaq. Qujanaq. Tullinnguupput Inuit Ataqatigiit, minutsi ataaseq aallartippoq, takanna. Qujanaq. Asasakka tamassi, nunaqqatit, Sisimiormiut nuanneqaaq maaneeqqilluni qineqqusaarfigalugit pikkunartorsuit inuit. Inuit Ataqatigiinniit ukioq manna oqaasinnaatut toqqarparput inuit nammaqatigiissut inuiaat nukittuut. Tassaappullu angorusutagut. Aammalu angunissaannut suleqatigiinnissaq pisariaqarluinnartutut isigaarput. Naligiinnerulernissaq nunatsinni naligiinnerusumik inuuneqarnissaq, illoqarfiit nunaqarfiit naligiinnerusumik ineriartortinnissaat pisariaqavissutut isigaarput. Taakkulu angussagutsigit suleqatigiinneq partiit akornanni, innuttaasut akornanni pinngitsoorsinnaanngivipparput. Tassanilu aamma qitiusoq tassaavoq tatiginneqatigiissinnaanissaq. Aammalu naalakkersuinikkut tatiginartumik ingerlatsisinnaanissaq. Taamaammat uagut naalakkersuinikkut ingerlatsissaagut tatiginartumik suleqatigiinnikkumallutalu. Qujanaq. Tullinnguupput Siumuminngaanniit, minutsi aallartippoq, takanna. Ja, tikilluaritsi naalaartut, isiginnaartut, qinersisartut, qinerseqqaartussallu. Inuiaqatigiit nukittuut pilersissagutsigit ilaqutariit nukittuut pilerseqqaartariaqarpagut. Ilaqutariillu nukittuut pilersissagutsigit suliffissaqarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumik Siumumi aalisarneq, aatsitassarsiorneq, inuussutissarsiorneq, ilinniartitaaneq takornariarnerlu pingaartillugit ineriartorteqqinniarpagut. Ilaqutariit ajornartorsiortut ikiorserneqassapput, ingerlalluartut tapersersorneqassapput, innarluutillit utoqqarnullu sullissinerput, nukittorsaanerput aamma ingerlateqqissavarput. Suliffiit nutaat pilersinnerisigut ilaqutariit imminnut pilersortut angussavagut. Siumumi suliassat tamanna nalunngilarput, ilisimavarput aamma suliagut taamatut ingerlateqqinniarpagut pingaartillugit. Isiginnaarluarisi oqallilluarisilu. Eqqorluartupilussuaq Demokraatininngaanniit minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Asasagut inuiaqatigut, Sisimiut illoqarfik inunngorfiga peroriartorfiga. Siua aamma siuaatta nappartitaat. Aataga aanagalu assaquttamiit Sisimiunut nuunnikuupput assaqutaq suli inoqarallarmat. Aataga aanagalu nuussimapput suliffissat aammalu meeqqami siunissaat isumannaarusullugit. Tamannalu sinnattuinnaasimanngilaq. Siuaakka imminnut napatissimapput imminnut pilersorlutik. Aanaga assorussimaqaaq meeqqani ilinniaqqullugit ilisimaqeeramiuk tamanna siunissamut pingaaruteqartoq. Aningaasat aporfiginagit tamanna angusimavaat suleqatigiinnermik ikorfartoqatigiinnermillu. Eqqarsartariaaseq tamanna massakkut pingaaruteqarluinnarpoq. Taamanikkumiit massakkumut sanilliutissagaanni. Kalaallit Nunaarput aningaasaqarnikkut namminersortinnialissagutsigu suleqatigiinnissaq pingaarluinnarpoq inuiattut nunatullu. Minutsit qaangiupput. Tullinnguupput Partii Inuuninngaanniit minutsit aallartipput takanna. TV-mi isiginnaartut maanilu inersuarmi tamassi tikilluaritsi. Partii Inuit sassarpugut ataatsimoorneq suleqatigiikkusunneq inuiaallu ataatsimoorluta kinaassutsitsinnik paasinninnissarput aallaavigalugit. Upperaarput inuiagatta inuiaassutsinik allanik, inuianik allanik allaassutsillit kulturikkut oqaatsitsigullu. 1999-imi namminersornerulerpugut, 2009-milu namminersorneq akueralutigu. Inatsisartuni akuerisimasagut ilumoorussimagutsigit taava sooq inuiaassuserput ataatsimoorullugu piviusunngortissanngilarput. Ataatsimoorussamik suleqatigissagut tassaavoq tamatsinnut nukittunerpaaffiusussaq. Ukiorpanni politikerit sulisimaninni paatsuugassaanani ersernikuuvoq anneruniunnersuaq, tassalu sanngeequterput. Sarfapalaami kaavigussaajuarneq qimallugu oqquusumut umiarsualivissilluta ataatsimoorluta nunarput inuiaqatigullu. Minutsit qaangiupput. Partii Inuit qujariarluta Partii Naleqqaminngaanniit minutsit aallartipput takanna. Asasagut inuiaqatigut aammalu qinersiumaartussat. Partii Naleqqamiit nalunngilarput qangarsuaanilli siuaasagut ilaqutariikkaarlutik namminersortuusut piniarnermikkut aammalu aalisarnermikkut. Kisianni tassa uuma aalisarneq pillugu Inatsisartut inatsisaat normu 18 31. oktober 1996-imeersoq siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatiginagu sananeqarsimasup maannamut ilaqutariippassuit aalisartukkormiut aserorpai. Aammalu suli taama iluseqarluni ingerlaannassappat suli ilaqutariit amerlanerungaartut aserussavai. Aammalu inuusuttut aalisartunngorniaralugit isitsaaliussallugit. Tassa tamannalu kingunerissavaa avataani pisassat pingasuinnaat pigilissagaat aammalu sinerissap qanittuani 15-it kisimik pigilissagaat. Tassa nunatta pigiunnaarlugit takorlooriaruk. Nunami sanaartugassat Nuummut eqiterneqarmata qanoq sinerissami sanasunut ajortigisoq. Aamma takornarianut takorlooriaruk siunissami nunami. Minutsit qaangiupput. Partiit qineqqusaartut kissasserluareermata apeqqutit saaginnariartigit. Siullermik Jørgen Enoksen Nunatta Karsianik atornerluisarneq pillugu ernummateqartoq ima apeqquteqarami. Inatsisartunngortussanut kajumissaarutigilaarniarpara pakkersimaaqqullugit ila makkua atuinerluttuinerit unitsittariaqartut nunatta iluani. Apeqqut imaluunniit ernummateqartoq siulleq taamaappoq. Inuit Ataqatigiit ilissi siulittaasoqarnikuusi aamma taamannak nunatta karsianik atornerluisimasunik. Innuttaasut una naapitarput ernumassuteqarpoq. Taamannak nunatta karsianik atornerluisoqaqqinnissaa piniarlugu qanorpiaq iliuuseqarniarpisi? Tassa pisut imaannaanngitsuupput aamma qinersinissaq una, immikkut ittumik pisussaq aammalu ikerinnakkut pisussaq peqquteqavilluni pisussanngorpoq. Taanna Inuit Ataqatigiinni erseqqissumik oqaatigaarput aamma erseqqissumik ingerlaannaavik taamatut pisoqarsimaneranik paasigatsigu oqaatigaarput kinaluunniit pineqarpat, partii sorlerluunniit pineqarpat akuersaanngilarput. Uagullu aamma ingerlaannaq kinguneqartipparput partiitsinni. Qanormi iliorniarpisi tamanna pinngitsoortinniarlugu? Isumaqarpunga tamatta qineqqusaartugut aammalu innuttaasut Qaffasinnerusumik piumasaqaateqartariaqartoq qinigassatsinnut aammalu uagut qinigassanngortittutut annerusumik piumasaqartariaqartugut immitsinnut. Nalunngilarput aningaasaqarnerput massakkut qanoq inissisimanersoq. Taamaammallu aningaasat qanoq aqunneqarnissaat, qanoq atorneqarnissaat, uaguuvugut tassa taakkuninnga suliaqartussat, taamaammallu aamma tatiginassuseq tassani pingaaruteqarluinnarpoq. Inatsisartoqarneq naalakkersuinikkullu ingerlatsineq tatiginassappat soorunami piumasaqaateqartariaqarpugut immitsinnut. Siumuminngaanniit, Siumut ilissi tassa taanna nunatta aningaasaataanut atornerluisimaneq ilissinnut akisungaatsiarnikuuvoq, tamanut aamma pillugu maani massakkut tamatta nikorfuugut. Tamatuma peqqinnginnissaa anguniarlugu qaannoq iliuuseqarniarpisi? Isumaqarpunga taanna aamma siulittaasuttatta erseqqittorujussuarmik oqaatigigaa tassa tatiginassuseq, ileqqorissaarneq, aammalu maligassiuilluarneq tamanna pingaartipparput, aamma taamaattumik tamakkua qineqqusaarnitsinni aammalu qinigaasuni annertuumik piumasaqaataassapput. Taamatut pisimasut soorunami alianarput aamma uagut kissaatigigaluaratsigu kukkunersiuisut suliatik naammasseqqaartariaqaraat aamma ukiuni tallimani kingullerni pissutsit qanoq issimanersut taakkua qulaajarnissaat aamma pingaartutut isigisimavagut. Kisianni tassa Siumut isiginngutta qannorpiaq iliorniarpisi pinngitsoortinniarlugu taava? Tassa kukkunersiuisut taakkua aamma sulinerat pitsanngorsartariaqarpoq, nukittorsartariaqarpoq, kisianni aamma qinigaasut uagut immitsinnut aamma piumasaqaateqarfiginerput akornatsinnilu immaqa eqqartortuarnissaa taanna aamma pingaaruteqarpoq. Aamma maleruagassaqarpoq regnskabsteknik tamakkua, ila tamakkua eqquullugit, eqqortumik atorneqarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumik tamakkua tamaasa atorlugit soorunami atornerluinnginnissaq imaluunniit kukkusoqannginnissaa siunertaralugu pikkorissartuarnissaq eqqartuijuaannarnissarlu aamma pisariaqarpoq. Atassuminngaanniit ilissi naalakkersuisuutitaqarpusi taamani pisoqarnerata nalaani. Massakkuminngaanniit qanoq iliuuseqarniarpisi, innuttaasut ernumapput nunatta karsianinngaanniit aningaasat taamani atorneqartarneranut tunngatillugu? Akuersaanngilarput Atassuminngaanniit soorunami aamma kukkunersiuisut nalunaarusiornissaat tamakkuninnga atuisimasunik utaqqineqartussaanngilaq. Malinneqartussaavoq nammineq taamatut nunatta karsianinngaanniit aningaasanik atuinissaq qinersiartut kissaatiginngilaq aamma Inatsisartuni atugassaasariaqanngilaq. Taanna nalornilaatsorujussuarmik oqaatigissavara. 1995-iminngaanniit Inatsisartunngoqqaarama ilassinninnerpassuit allallu pissutigalugit sippuulluni atuisoqartarsimammat sukaterisoqarpoq. Aamma tamakkua nangiinnarneqarsinnaanngillat, taamaammat Qanoq taava iliorniarpisi ilissi taanna pinngitsoorniarlugu? Sukaterisariaqarpugut, cirkulerit allallu misissortariaqarpagut, kingorna ataatsimilluunniit naalakkersuisuuppata, Inatsisartuuppata allalluunniit isumaqarpunga nalornilaatsumik misissortariaqarput aamma ikioqatigiittariaqartugut. Innuttaasut pillugit sulivugut, nunarput aamma sullittussaavarput, taamaattumik taamatut atornerluineq unitsittariaqarparput. Qujanaq. Malittarisassat ilaatigut eqqaaneqarput, sukaterneqartariaqartut. Partii Naleqqaminngaanniit ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi taamani nunatta aningaasaatai atornerlunneqaqqissanngippata? Taava inatsisiliortuupput nammineq atugassaminnik. Kusananngilluinnarpoq taamatut aningaasanik atornerluisoqarsimatillugu inuinnaasuuguni pillarneqaateqartussaagaluarpoq sakkortuumik. Tamanna akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq taamatut iliuuseqartoqartillugu. Tassa isumaqatigiissutigisinnaagunarparput akuersaarneqarsinnaanngitsoq, kisianni ilissi qanorpiaq iliorniarpisi tamanna pinngitsoortinniarlugu? Tassa inatsisilioqqittariaqarpugut taama sukateraluta eqqortumik ingerlatsisoqarniassammat. Inatsisit nutaat sanasariaqarpugut karsimik kaatortoqaqqeqqunagu. Inatsisit nutaat aqqutissaapput Demokraatininngaanniit Randi qanormita. Isumaqatigaavit? Tassa soorunalimi massakkut pisut akuerineqarsinnaanngillat, qaqugumulluunniit aamma nunatta karsia taamannak atorneqaqqittussaanngilaq. Kisianni soorunalimi pingaaruteqarpoq angalasoqalertillugu taamannak akiliutikkallartarnerit kisiat sinaakkutit ersarissut ataavartullu sinaakkusertussaavagut, siunissami tamakkua pinngitsoorteqqinniarlugit. Sinaakkutit malittarisassat allat taamannak. Suu, ja, taavalu tassami sukaterissaagut, sukaterisoqassaaq. Yes, sukaterissaagut. Partii Inuininngaanniit qanormita ilissi? Soorunami imaattoq. Isumaqataasinnaanngilagut isumaqaratalu inuit namminneerlutik atugassarinngisatik aningaasat atorsinnaassagaat taamaaliinnarlutik. Pisariaqarpoq malittarisassanik aaqqissuussisoqassasoq. Misilittakkagut ukiuni 35 kingullerni annikipput paasisimasagut susoqartarnersoq pisoqarfiup tunuatungaani. Massakkut qallorneqartalermata ammasumillu periuseqartoqaleriartornera ilutigalugu pitsaasuuvoq, ilisimalikkagut annertusiartormata ilutsinni susoqartarnersoq. Aamma tamakku aallaavigalugit aaqqissueqataassaagut. Taavalu inissitsitereqataalluta ataatsimoorluta uatsinnut naleqquttut aallaavigisassagut aaqqissuullugit. Qujanaq. Partiit tamarmiusut nunatta karsiata atornerlunneqannginnissaa isumaqatigiissutigivaat, apeqqummullu tullermussaariarta. Pauliine Rafaelsen, siusinaartumik soraarnerussutisialik ima ernumassuteqarami. Qanoq ingerlaqqissariaqarpugut. Taava suna inuussutigissavarput ila, utoqqaliilerluta tassami. Fjernsyneqarluta suna inuussutigissavarput ullumikkut. Taakku peerneqaraluarpata. Tassa uani Pauliine Rafaelsen siusinaartumik soraarnerussutisiaqarpoq. Nunatsinni maannakkut siusinaartumik soraarnerussutisiallit 2912 missaanniit kisitsisit kingulliit takutippaat. Siumukkullu naalakkersuisuutitaqarnerminni tassa 600 sulisinnaasut sulilerseqqinniarlugit pilersaaruteqarnikuugaluarput, Uummap ernummatigissavaa soraarnerussutisiat taamannak ikileqqinnissaa. Tassa soorlu uani ukiaaneranut Inatsisartuni siunnersuutigigaluarparput, aamma siunnersuutigissamaaraluarparput. Siusinaartumik pensionisiaqartut ullumikkut 3000-ingajaasut taakkua annertuumik ikilisarnissaat. Taakkunani aamma misissuinerit takutimmassuk sulisinnaassuseqartut annertoorujussuusut taakkuninnga 3000-ininngaanniit aamma isumaqaratta sulisinnaassuseqartut nunatsinni atorluartariaqarpagut, sulisinnaassuseqartut imminut pilersornissaat taanna anguniartariaqarparput. Aamma sulisinnaassuseqarani affaannarmik aamma periarfissaqartariaqarpoq affammik pensionisiaqarluni taava saniatigut isertitaqarsinnaalluni, ilaatigut massakkuminngaanniit aamma pitsaanerusumik isertitaqarsinnaaneq tamakkiisumik anguniarlugu. Tassa uani soraarnerussutisiat uku eqqartoortigit, taksti inummut kisimiittumut 8833 koruuni qaammammut suli akileraarnani pineqartarpoq. Taakkua førtidspensionit qaffanneqassappat imaluunniit ikilisinneqassappat? Soorlu aatsaannguaq oqartunga, tassa nutarterinitsinni tassaniittussaavoq, tamarmik tamakkiisumik peqartarunnaarlutik, kisianni sulisinnaassuseq aallaavigalugu nutarterineq ingerlanneqassaaq. Sulisut kommunini assigiinngitsuniittut nukittorsarneqassapput, aamma sulisut ilanissaat siunnerfigigaluarparput. Tassuunakkut inuit ataasiakkaarlugit ilermik tikillugu oqaloqatigalugit, pilersaarusiaqatigalugit sulisinnaanngornissaat siunertaralugu, taamaalillutalu revalidering, flexjob tamakkua assigiinngitsut atorlugit inuit sulisinnaasut imminut pilersornissaat anguniarlugu. Qujanaq. Demokraatininngaanniit ilissi førtidspension, tassa siusinaarluni soraarnerussutisiaqarnerit, ikilineqassappat imaluunniit qaffanneqassappat? Apparnissaat suliniutiginianngilarput, taanna oqaatigereersinnaavara. Soorunami amerlasoorpassuupput sulisinnaanngivissoramik taamatut siusinaartumik pensionisiallit. Kisianni isumaqataavunga ilaqarput, ilaannakortumik suliffimmik qanoq tigumminnissinnaasunik. Taakku aamma inuit inuunerminni isumaqarnerusumik imminnut inuuneqalernissaa anguniarlugu sulerusuttut soorlu sulisinnaasut soorunami sulilersinnaanera taanna ullut tamakkinngikkaluarlugit immaqa tiimialuit sulisinnaanera taanna uagut aqqutissaq isumaqatigiissupilussuuarput. Kisianni oqaatigisinnaavara apparniarneqarnissaa taanna sulissutiginianngilarput kisianni aamma uani ajornanngitsuaraassagaluarpoq neriorsuissalluni, ilaana qaffassuarput taanna kisianni akisinnaanngikkallarpara. Qujanaq, akisinnaanngikkallarpoq. Inuit Ataqatigiinninngaanniimmita. Tassa isumaqatigiissutigisinnaavarput siusinaartumik soraarnerussutisiaqarluni pisuunngortoqarsinnaanngilaq. Taakku siusinaartumik soraarnerussutisiat qaffanneqarniarpisigit imaluunniit qanoq suliniuteqarniarpisi? Tassami soorunami taanna isumaq, ukua siusinaartumik pisartagallit arlaatigut sulilersiakkiartuaaqqinneqarnissamut tunngatillugu isumaqarpunga taanna aamma ajunngivikkaluartoq, soorunami aamma taanna aamma siammasissumik ila partiit peqatigalugit suleqatigalugit taanna aamma eqqartorneqarsinnaakutsoorpoq. Kisianni aamma isumaqarpunga pingaartumik una aamma eqqaassallugu periarfissaareerpoq flexjobi atorlugu. Ullumikkut periarfissaareerpoq atisarsilu flexjob atorlugu, soorlu førtidspensioneqartut arlaatigut misiliillutik ullormut immaqa akunneri marluk arlaatigut sulisinnaanngorsarneqarsinnaapput taanna periarfissaq. Tassa taava ilissimi qanoq iliuuseqarniarpisi? Tassa taanna isumaqarpunga misissorneqarsinnaasut aamma kisianni aamma una mianersuutisariaqarparput aamma assorsinarlu inuit 600 missaat taamannak pinngitsaaliilluni sulilersinneqassagaluarpata taava sumi sulissagaluaramik qanoq sulerissappat aamma arlaatigut pinngitsooratik aamma annaasaqassapput soorlu boligsikringi imaluunniit meeqqanut tapit assigiinngitsorpassuarnillu aamma annaasaqartussaapput taamaattumik isumaqarpunga taanna isumaq immaqa ajunngikkaluartoq kisianni partiit taakkuulluta iluamik eqqartorluaqqaartariaqarparput taanna qanoq iliorlugu aaqqissinnaanerlutigu. Martha Lund Olsen, illit tassa taanna siunnersuutiginikuuat inuit 600 pinngitsaaliilluni sulilersinniaraanni Inuit Ataqatigiit oqarneratut piviusorsiortuua? Ja, misissuineq taamatut isikkoqarpoq. Pissutigalugu soorlu oqartoq flexjob periarfissaareerpoq. Kisianni ullumikkut atorpiarneqarneq ajorpoq tamanna. Aamma illersugaasumik sulisartut imaappoq taperneqarlutik tamakkiisumik aningaasaqarlutik soorlu 50 procentimik sulitinneqartut, annikitsuararsuarmik atorneqarput ullumikkut. Tamakkua annertusartariaqarpagut sulisinnaanngornissaat annertusarlugu. Taava aamma misissuinerit aamma takutippaat. Siusinaartumik pensionisiaqartut ikittuinnaanngitsut annertuunik isertitaqartut. Ila 300.000 tikillugu ukiumut isertitaqarlutik. Sumimmi ukua suliniartut soorlu uani Inuit Ataqatigiit apeqqutigivaa nunaqarfimmiit suliffissaqanngitsut summi sulissuaq? Tassa sulisinnaassuseqartut aamma upperivarput ukiuni aggersuni imaanngilaq ukiup ataatsip ingerlanerani taakku 600 suliunnaartissasugut kisianni ukiut tallimat iluanni sulisinnaanngorsaaneq taanna annertusassavarput. Aamma ukiuni taakkunani aalisarnermi annertuumik inerisaaniarpugut, aatsitassarsiorfiit assigiinngitsut aallartinniarpugut taamaalillugit suliffissat nutaat pilersinneqassapput taamaattumillu atorfissaqartippagut sulisinnaasut tamaasa. Partii Nuini Gudmand Rasmussen, siusinaartumik soraarnerussutisiallit. Una eqqartorneqartoq nutaajunngilaq. Kisianni Partii Nunninngaanniit uagut oqariartuutigerusupparput una. Tupigusuutigilluinnaqqeqqissaarlugulu kanngusuutigisimavarput. Inatsisartut sukateriffiginiarlugit oqalummata aamma sulisinnaarnersiutillit. Nunatsinni inuit massakkut 4000 missaanut suliffissaaleqisut. Naleroorpeqqeqqissaarlugit qanoq ililluni taakku inuit suliffissaaleq ujarliunneqarnermini qaqugu nassaarunneqassappat inuit peqqissut nassaarussinnaanngikkutsigit. Isumallualussinnartitsinerusussaavoq. Inuit taakkorpiarpiaat sapilinniarfissartik tikikkumaarpaat neriorsuutsiat tigunarilluunniit. Ilami 50 kroner inorluguluunniit ullormisartoq inuk qanoq ililluni timi akiuutsissai tuniorarneqarsinnaava? Silaqassuseq pigisariaqarpoq Inatsisartuni isisassagaanni. Naggaterpiaanik akisariaqarpat qanoq oqaasissaqarpa qanoq? Tassami oqarpugut ikiortittariaqartut ikiortissapput, kisianni aamma sulisinnaassuseqartut sulissapput. Ullumikkut 3000-it siusinaartumik pensionisiaqartut. Inersimasut 30.000-iuppata imaappoq 10 procent amerlasoorujussuupput siusinartumik pensionisiaqartartut ullumikkut nunanut allanut aamma naleqqiullugit taamaattumik sapinngisamik naamik sulisinnaassuseqarnera naapertorlugu aamma innarluutillit arlalippassuit nuannaarput periarfissinneqassagamik taperneqarlutik aningaasarsiamikkut suliffeqarfinnut akuusalernissaminnut. Qujanaq, Atassuminngaanniit ilissi siusinartumik soraarnerussutisiallit, ikilisarniarpisigit taamanna aamma? Uagut Atassuminngaanniit soraarnerussutisiaqartut ullumikkut pissutsit naapertuutinngitsumik taarusuppagut pissutigalugu ukiut amerlasuut taamatut ingerlareerlutik taamaattumik uagut Inatsisartuni Atassummiit sulissutigissavavut inatsisit nutarsarneqassasut aamma uagutsitullu naleqarmata taamaattumik pikkoriffiit atorluartariaqarpagut aamma aappaasup isertitai taakkua aporfiussanngitsut. Naligiittut inuiaqatigiit Kalaallit Nunatsinni inooqataavugut inuiaqatigiit tamatta ingerlaqatigiittariaqarpugut innarluuteqaraluartut innarluuteqanngikkaluartut pisinnaatitaaffigut assigiipput taamaattumik uagut Atassummiit pikkoriffiit ataqqilluinnarlugu siunissami suleqataassaagut ersarissumik. Tassa imaappoq, massakkut imaappoq førtidspensionisiaqartoq, siusinartumik soraarnerussutisiaqartoq, aappaqaruni sulisumik, ikinnerusumik pisarpoq. Naligiimmik pilerniarussigit aningaasanik kinguneqartussaavoq. Aningaasat taakkua suminngaanniit aaneqassapput? Taava kikkunnukua ikinnerusumik aningaasanik pisalertussat? Soorunalimi oqarsinnaanngilagut inuit ukua aalajangersimasumik inuit ukua aningaasanik ikinnerusumik peqalissapput aamma ukua peqarnerulissapput. Nunatsinni immikkoortitsineq pissanngilaq pissutigalugu nunatsinni pisuussutigut amerlapput aalisarnermut killilersuivugut uffa massa aningaasarpassuit isertinneqarsinnaagaluartut 50 procentiinnaat isertikkutsigu immaqa 75 procent isertikkutsigu taamaalilluta førtidspensionit aamma tassuunatigut pikkoriffiit atorluarlugu suliffeqartitsisinnaagaluaratta. Partii Naleqqaminngaanniit, siusinartumik soraarnerussutisiallit qanoq iliuuseqarfiginiarpisigit, pigitaallugit sulisiniarpisigit? Taakkua siusinaarlugit suliunnaarsimasut peqquteqavillutik suliunnaarsimapput. Taannalu peqqinnissaqarfimminngaanniit aamma pinngitsoorani alaatsinaat tassami qulakkeerneqaqqaartariaqarpoq sulilersinnaanersut. Taamaalillutik immaqa ullup affaa siullermeertumik misiligarneqarsinnaapput qanoq qaffakkiartorsinnaanerat. Taanna Partii Naleqqaminngaanniit uagut sulissutiginiarlugu siunertaraarput. Taamaattumik imatut Siumut oqareertoqarsinnaanngilaq assigiinngitsutigut Inatsisartuni isumaqatigiinniuteqarfeqaqqaartussaavoq anguniagaq taanna angussagaanni. Qujanaq. Sara Olsvig, tassunga tunngatillugu oqaaseqarputit. Aap, isumaqarpunga uani eqqartuinermi apeqqummi tassani qitiulluinnartoq, saqqummertoq. Tassalu nunatsinni aningaasameeqqanerput massakkut ukiuni makkunani ima kinguneqassooq assersuutigiinnarlugu massakkut una eqqartugarput aaqqissuuteqqittariaqarpoq. Tassanilu aaqqissuusseqqinnermi uagut inuiaqatigiinni qitiutinniagarput tassaapput ikiorserneqartariallit inuit, pissakinnerit, assigiinngitsutigut inuuniarnermikkut ajornartorsiutillit. Ullumikkut aningaasat imatut atortarpagut ilaatigut tapiissuterparujussuit pissaqareersunut akissaqareersunullu tunniuttarpagut. Taamaattumik uani amerlanerusuni aningaasaateqalertussaanngilagut iluarsartuusseqqinnermi uagullu oqarpugut taava uaneereertut inuit ikiorseqqinnagit uaniittut kivitsigit ikiorsertigit ikorfartortigit. Tassa taanna qitiulluinnarpoq uani aaqqissuusseqqinnissami. Uangalu nuannaarutigaara Naalakkersuisuniit taanna ukiaq manna saqqummiunneqarmat suliarinissaa pisariaqarpoq, aamma tuaviorpoq, taamaammat uagut suleqataakutsuussaagut tassani pissakinnerit qitiutillugit uatsinniit. Qujanaq. Kuumaann Rasmussen, tassa partiit iluanni nammineerlusi aalajangilaartarasi ukiuni oqaaseqassanersoq tamaavisa angumerisinnaanngilatit tassa piffissaq ingerlammat. Kuumaann Rasmussen, naggataamik qanoq Tungaami tassuusiilaarniarpunga. Tupigusuppunga uani issiasuni massakkut taama oqaluttoqarmat. Ippassaani Ilulissani allaat oqartoqarpoq. Sulisinnaarnersiuisinnunngooq landskassip aningaasaliissaqanngilaq. Qanoq taama oqartoqarsinnaava politikerinngorniartuni? Nakorsat naliliisarnerat upperineerukkami. Inuk innarluutilik nammineq aamma peqataarusulluni ikiorserussuteqaraluarluni takorluulaartigu ikiorsiisinnaanani ajukkunneq ilerasuuteqarneq pinngitsoorani pisassooq uagut nassuiarsinnaanngisarput inummik naliisartoq. Taamaattumik uagut peqqissutassarpiaavugut innarluutinik tamakkuninnga pisussaavugut ikiuissalluta. Toqqissisimasumik inuuneq ingerlateqqissagutsigu. Aap. Pisussaaffipput taanna. Aap. Atortariaqarparput, iluarsiivigisariaqarpullu. Tassa ingerlaqqittariaqarpunga apeqqummi allamut. Tassa maanna apeqqutit Facebookimi apeqqutigineqartut SMS-ikkullu apeqqutigineqartut tikeriartigit, siulleq SMS-ikkut imaappoq. Imerniartarfinni hotelinut imigassamik tuniniaasinnaanermut akuersissuteqartuni nalunaaquttap akunneranik ataatsimik marlunnilluunniit sivisunerusumik ammasalernissaat kikkummita sulissuteqarusuppat? Imerniartarfimmi sulisoqarpoq matulerisut, baarimi sulisut allallu imigassartorsimasunut sullissisussat, eqqissiviilliornerit imerniartarfinni nangikkiartut eqqaamiuminni akornusersuisartut taamaalilluni ikilisinneqarsinnaapput. Taamaalilluni aamma politiit sulisut ikiortigineqarnerisigut ikiorneqarsinnaapput. Tassa imaappoq ulluinnarni imerniartarfiit unnuap qeqqata tungaanut imigassamik tuniniaasinnaatitaapput, sapaatillu akunnera tassa naanerani pingasut tungaanut tuniniaasinnaatitaallutik. Kikkummita sivisunerusumik ammasalernissaat suliniutigerusuppat? Kuiman Rasmus. Taanna ilisarisimalluarparput, aamma maani uanga kommunalbestyrelsimi atsiornerni pisoqartarnikuuvoq. Atsortorneqarsinnaanngippat taanna imerniartarfinni qanippallaartumik najugalinnit meerartalinnut. Tassa assortorsinnaangunanngilarput tamanna, suliniutiginiarpiuk illit? Taanna ammasarneq ulluinnarni nalinginnaasunngorniarli. Kalaallit uagut massakkut imigassamik atueriaasarput allarujorujussuuvoq pingaartumik kingulliarsunni. Eqqissisimaninngorlutik inuusuttut massakkut ingerlappaat. Taava killilersuuneq taanna appakaamillugu sivitsorneqarniarli, taanna minnerpaamilluunniit uagut partiiuani akornutissaarsorinngillarput. Tassa imaappoq akunnermut ataatsimut imaluunniit marluk. Tassami una ammasarneq sivitsoraluarpat isumaqarpunga aamma eqqissisimanerusumik inuit una massakkut weekendimi atuuttartoq kingunerluutaanni tusagaqarnikuunngilagut. Una immaqa aamma taamaattoq aaqqinneqarpat inuit eqqissisimanerusumik aamma atuisalernissaat ammaassagaluarparput. Tassa Partii Inuininngaanniit tapersersorpaat, Siumuminngaanniit ilissi, tapersersorpisiuk imerniartarfiit sivisunerusumik imigassamik tuniniaasinnaatitaalernissaat? Aap, siullermik isumaqarpunga oqaatigisariaqartoq pingaarluinnaqqissaaq tassa. Uagut imernerulerusuppugut imaluunniit nammineq killilimmik imersinnaanerput aalajangersinnaassavarput. Taava ulluitsinni massakkut nammineq atuisinnaanerput aamma ilikkartariaqarparput. Tassa akuerivisiuk sivitsorneqassasoq imaluunniit? Ilaqutariippassuaqarpoq massakkut ajoraluartumik imigassamik atornerluisunik aammalu pisariaqartunik katsorsagassanik assigisaanillu. Taamaattumik isumaqarpunga pisariaqarluinnaqqissaartoq aamma ilaqutariit taamaattut ikorfartussallugit. Tassa imaappoq, isumaqatiginngilaq una apeqquteqartoq. Toqqaannartumik oqaraluarutta, sivitsussagipput initiimimik taava eqqarsaatigisinnaavagut, kingusinnerusukkut angerlartut unnuaannakkut eqqissiviilliortut blokkini imaluunniit najugaqarfinni qanoq misigissappat. Tassa imaappoq sivitsornavianngilarsi ilissi, Siumuminngaanniit isumaqatiginngilarsi. Taamannaguna. Toqqaannartumik isumaqatiginngilara pissutigalugu aaqqissuussini massakkut imaappoq, toqqaannartumik ammasarfii inuit sungiunnikuuaat. Taamaattumik eqqarsaatigalugu aamma eqqarsaatigisariaqarparput ilaatigut soorlu Qaanaami Ittoqqortoormiunilu ila imigassaq eqqarsaatigalugu atuisarnerit aamma inatsiseqarput qanoq atuissanersut ila. Siumuminngaanniit sivitsornianngilat, Inuit Ataqatigiinninngaanniit Peter Olsen, imerniartarfiit sivisunerusumik ammasalissappat? Taanna apeqqut assorsuaq soqutiginarpoq aamma nuannerpoq. Isumaqarpunga aamma allamut ersersanngitsugut, pinngitsooratik arlaatigut siumut misigisumik ilumut arlaatigut aaqqiisariaqarpugut. Tassami nalunngilarput aamma Danmarkimi qanoq ippat, qanoq ingerlappat, aamma tamatta immaqa tiguleriarnikuuvoq, amerlasoorpassuit immaqa tigulimiinnikuupput, imerniartarfinniinnikuupput, ullaassatta tungaanut imerniartarfiit ammasarput, nangikkiaqqaanngivillutik eqqissillutik angerlarsinnaasarput, angerlarunik siniffimmut innarunik sinilissapput. Isumaqarpunga maani aamma nunatsinni aamma taanna ornikkiartuaartariaqaripput. Aamma tassa una minnerunngitsumik aamma meerartagut eqqarsaatigalugit. Una ajorneruvoq suli ila ajoraluartumik ullumikkut taamaappoq. Festivalertitsigut tasugut ullaassatta tungaanut festertoqartuaannarpoq. Pissusissamisuunngilaq una. Tassa imaappoq suli isumaqatigiilluinnarpaa. Angerlartariaqarput immaqa meeqqatik sinittut taavalu festerfiilu. Taanna suli ajorneruvoq. Aap, taannagooq suli ajorneruvoq. Partii Naleqqaminngaanniit qanoq isumaqarfigivisiuk taanna, imerniartarfiit sivisunerusumik ammasalissappat? Tassa taanna soorunami soqutiginarpoq eqqartussallugu. Imaappunga partiit iluminni taanna oqaatisigilluarsinnaagaat arlaatigut isumassarfigalugu. Kisianni ullumikkut takusarpagut tassa soorlu tallimanngorneq unnuaasimagaangat inuusuttuarannguit ullaakkut pisiniarfiit ammaraangata silataani imertut takusarpagut. Taamaattumik eqqarsarluartariaqarpugut tassuunakkut ilumut piffissaanersoq massakkut taamaaliussalluni. Taava imaappoq akuersaarpallaanngilarsi nalunaaqutaq ataatsimarlunnilluunniit imerniartarfiit ammanerusalernissaat. Tassa imigassaq annertuumik aamma ajornartorsiutaasut nalunngilarput nunatsinni. Aamma ilaqutariit meerartallit eqqarsaatigalugit pingaartumik tusartarparput aamma inissianeq qanoq annertutigisumik eqqissivilliornerit, tassanilu aamma ilaqutariit amerlasuut aamma eqqorneqartartut. Taamaattumik tassa aappinaakkaluunniit apeqquserusupparput massakkut piffissaanersoq taanna. Kisianni isumaqarpunga apeqqutit taamaattut annertunerusumik aamma oqaatigineqartariaqartut. Oqaatigineqartariaqarpoq. Atassuminngaanniit imerniartarfiit sivisunerusumik ammasalernissaat eqqissivilliortut ikilisinneqarsinnaasut apeqquteqartut isumaqarpoq. Knud Kristiansen, imaluunniit qanormaa ateqarpit? Kristian. Kristian Larsen. Sorleq arlarsi akiniarnerpa apeqquteqartumut tassunga. Imerniartarfiit sivisunerusumik ammasalissappat? Tassa Atassumminngaanniit misilittagaareersut eqqarsaatigalugit inuup namminneq aalajangertaramikku qanoq imerniartarfik sivisutigisumik najussanerlugu. Ilai imminut aqussinnaalluarlutik isersimasarput. Inuup nammineq aalajangertarpaa imigassaq tigussanerlugu. Tassa taanna uani apeqqutigineqarpoq. Imerniartarfiit ammasarneri taanna uagut aalajangeruminaatsipparput kisianni isumaqataaffigalugulu ingerlaneq taanna ammasarfiit inuit namminneq sungiusimarigaat uagut naalakkersinnaanngilagut. Aap. Kisianni isumaqataaffigaarput nutaamik atuisut aamma suleqatigalugit. Isumasiuisoqassappat. Atuisut suleqatigalugit tamanna isummerfigineqassaaq. Demokraatininngaanniit Randi Vestergaard imaluunniit Anda Ullum sorleq akiniarnerpa imerniartarfiit sivisunerusumik ammasalissappat? Aallaqqaammut oqaatigerusuppara kalaaleqatigut tatigivagut. Taamaammat uagut killilersuineq annertunerusumik tapersersuarinngilarput. Aamma nalunngilarput kiffaanngissuseq pisussaaffiliisartoq. Taamaammat sivittussaagaluarpoq uagut ajorinngilarput. Qanoq sivisutigisumik taava ammanerusalissappat? Nalunaaqutaq akunnerini ataatsimik marlunnik immaqa pingasuusinnaappulluunniit. Nalunnginnatsigu aamma killilersuinerup massakkut kingunerilernikuuaa, tusartalernikuuarput, imerniartarfiit matoreertut, pisiniarfiit matoreertut inuinnaat aamma tuniniaallutik imigassamik, imaluunniit tuniniaasartut, taanna ajornartorsiutaalereertoq. Imigassaq matoreeraluaraangat imerniartut imigassamik nassaartuaannarput ajoraluartumik, taamaammat killilersuineq iluaqutaavallaarsimanngilaq aamma. Apeqqut imerniartarfimmut tunngasoq pereeratsigu maannakkut Facebookimi apeqqumut allamut saaqqissaagut. Tassa Kirsten Kreutzmannip apeqqutaata ilaa imaattoq tikikkatsigu. Partiinut tamanut: Namminersortuutillit inuiaqatigiinni sullissinerat qanoq annertusarneqarsinnaava, taamaasilluni aningaasanik kaaviiaartitsineq nunatta iluani ingerlaartunngortillugu? Partiit kikkut qanoq iliuuseqarfigisinnaavaat? Tassa namminersortut inuiaqatigiinni sullissinerat qanoq annertusarneqarsinnaanersoq. Knud Kristiansen, nappavutit. Qanoq? Tassa nunatsinni ukiut kingulliit 2009-minngaanniit 13-imut suliffeqarfippassuit namminersortut ajuusaarnaraluartumik matoreernikuupput, 20 sinnillit, taamaasillutik takorluussuarput aamma suliffeqarfinni taakkunani ilaqutariippassuarni pilersuisut aamma suliffeerissimassasut. Taamaammat pingaartorujussuuvoq nunatta aningaasaqarneranut aammalu Atassutip politikkiana naapertuuppoq inuit kiffaanngissuseqarluni ilaquttaminnik namminneq pilersuisinnaanera pisortanut naatsorsuuteqarnani. Taamaammat inuussutissarsiutit ineriartortitsineq taanna Atassummi pingaartipparput. Qanormi taava iliorniarpisi? Inatsisitigut aaqqissuissigut. Soorlu qanoq? Akileraartarnikkut nutaat aallartitsisut akileraartarnikkut ukioq ataaseq akileraarnatik taamaasillutik nalimmappallassinnaassapput. Taavalu aamma pioreersut suliffeqarfiit aamma taakku periarfissarsissavagut taamaasillutik inissitsitersiutit sineriammi annertusarneqassammata. Tassa akileraarutit suliffeqarfiit apparneratigut. Tassa periarfissaavoq, Atassumminngaanniillu oqariartorpugut inissitsitersiutit namminersortut piaarnerusumik aallartitsissagutsigit aamma arlaatungaatigut periarfissaqartariaqarput saaqqummik, tassa soqutiginartuusariaqarpoq nunatsinni namminersortut aallartinneq maannakkut taamaappallaanngilaq inatsisitigut naalleraatit akileraarutit assigiinngitsullu aporfiummata, taamaammat ukioq ataaseq akileraartannginnitta taanna uagut siunnersuutigaarput aamma innuttaasut oqaaseqatisseraagut taanna aperpillugu taamaasillutik inissitsiterseerusut amerlanerusut aamma siunnersorneqarnikkut allatigullu aamma periarfissaat ataqatigiittariaqarput. Qujanaq, Ineqi Kielsen, Siumuminngaanniit. Namminersortuutillit inuiaqatigiinni sullissinnaat qanoq annertusarneqarsinnaava, qanoq iliorlusi ilissi periarfissarissaarnerulersinniarpisi? Siumumiit isumaqarpugut selskabsskattip appartilaarneratigut akileraarsinnaaneq aamma kajuminnarnerulersinnaasoq. Massakkut artukkiilluta nunat allaninngaanniit anginerujussuarmik selskabsskattimut akileraarusiisarpugut. Allaat suliffeqarfeeqqat ipiseqarpagut pingaartumillu unammillerniarnermikkut suliffeqarfissuarnut, tassami ingerlatsiniarnermikkut unammillernissamut nukissaannik arsaartorpagut, taamaattumik kajuminnarnerulertikkusullugu isumaqarpugut selskabsskattip nalilersoqqinneqartariaqarnera naleqqussarlugu aamma suliffeqarfissuit tassani akileraarutiminik. Tassa 36 procentimiittut massakkut taanna qassimut appartinneqarniarpa taava? Taanna nalilersorluarneqartariaqarpoq aningaasarsiornikkut pingaaruteqarluinnarmat. Isumaqarpunga uani akineqassanngitsoq qassit procentimik appartinniarneqarnera, kisianni nunat assersuutigalugu suleqatigut Qallunaat Nunaanni 25 procentiminngaanniit 23 procentimut selskabsskattertut appartippaat, uagut nunatsinni 35 procentimik selskabsskatteqartugut. Demokraatininngaanniit ilissi tassa namminersortuutillit inuiaqatigiinni sullissinnaat qanoq annertusarneqarsinnaava, ilissi qanoq iliorniarpisi taakku namminersortut atugarissaarnerulersinniarlugit immaqa? Tassa ukiorpaalunngortuni sulissutigisimasarput kiisami isumaqatigineqalermat nuannaarutigaarput selskabsskatti apparnissaa. Uagut 20 procentimut appartikkusupparput nunatsinni aningaasaliinissaq uummarsarusullugu. Aamma assersuutigalugu inuussutissarsiutini aallartitserusuttunut aporfeerarpassuit pigisagut inatsisitigut tamakkua aamma qanoq arlaatigut saliiffiginiarpagut. Assersuutigineqarsinnaavoq aalisarnermi inatsisitsinni allaqqasut ilaat imaakkami tunisassiorfimmik pilersitsiniaraanni naalakkersuisut apereqqaartariaqarlutik. Uagut silarsuatsinni imaakkaluarpoq inuk kinaluunniit kalaallit kiffaanngissuseqartariaqarpoq tunisassiorfimmik sumiluunniit pilersitsissallugu. Tassa imaappoq procentit taama annertutigisumik appartinniarussi aningaasat qularnanngilaq, amerlasuut aamma annaaneqartussaapput. Suminngaanniit aningaasat aaneqassaaq? Taamatut isumaqanngilagut uagut annaaneqassasoq. Uagut isumaqarpugut suliffeqarfiit nunatsinniit assersuutigaanni aalisagaq. Aalisagaq makreli assersuutigaanni 1 krone 35-lerlugu qerisoq tunineqartarpoq. USA-mi aamma pisiarisarpaat 90 kronilerlugu. Arlaatigut misissorneqartariaqarpoq aningaasat ingerlaartariaasaat nunatsinni aamma aningaasarpassuit nunatsinni aniaruusaartinneqarput taamatut. Qujanaq. Partii Inuininngaanniit namminersortuutillit atugarisaat pitsanngortinniarlugit ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi, ukua isumaqatigaassigit tassa selskabsskatti allallu appartinneqassasut? Tassami aajuna isumaliutigisassarput ilaa massakkut alloriaqqinnissatsinni, massakkut ukiuni tullinnguuttuni namminersortut allallu periarfissaat pitsanngorsarniarutsigit, taava nunatsinni avammut tunisassiorsinnaaneq matoqqavoq. Taamaallaat Danmarkimut tunisassiortoqarsinnaavoq, aammalu taamaallaat Danmarkiminngaanniit pisiniartoqarsinnaavoq. Taanna akisunerpaaq paajuvoq. Nunarsuarmi pisiniartarfiit akisunerpaat tallimarivaat. Aammalu uagut inuussutissarsiutit nutaat aallartittaraluakkut imaluunniit aalisagaannaapput massakkut tunisassiarisartakkagut, taamaallaat Danmarkiminngaanniit akisoorujussuanngorlutik tunineqaqqittarput. Imaakkami. Inuussutissarsiutit nutaat aallartinngisaannassapput nunarsuup sinneranut ammanngikkuttaaq. Aatsaat nunarsuup sinneranut ammarutta inuussutissarsiutit nutaat avammut tunisassiarilersinnaavagut. Qaquguluunniit avammut tunisassiarilersinnaanavianngilagut Danmarki taamaallaat aqqutaatillugu. Tassa ilumoortoq. Pissutigalugu akisuallaaqimmata aamma namminersortut artukkerneqartarmata. Tassa ilumoortoq. Taannalu ammaattariaqarparput silarsuup sinneranut. Tassa imaappoq nunatta ammarnerunissaa ilissi sulissutiginiarpasi namminersortut amerlanerussammata. Tassami tunisassiorneq ilumoortoq nunarsuup sinneranut ila pitsaanerusorlu angussagutsigu qanorisiussaagut. Ammaattariaqarparput nunarput taamaasilluni inuussutissarsiutit annikinnerpaaninngaanniit angisoorsuarnut aatsaat kivissinnaagut kalaallit ataatsimoorlutik tamanna kisimi kivissinnaavaat. Oqarunik kalaallit taamaaliussapput taava aatsaat tamanna anguneqarsinnaavoq. Tassa selskabsskatti appartinneqarnissaa nunarsuarmullu ammarnissaa ilaatigut siunnersuutigineqarpoq uani. Sara Olsvig, ilissimi Inuit Ataqatigiinninngaanniit qanoq iliorniarpisi namminersortut atugarissaarnerulersinniarlugit? Partiitsinni inuussutissarsiorneq annertuumik qaammatini makkunani sammivarput. Aamma isumaqarpugut inuussutissarsiornikkut namminersortut periarfissagissaarnerunissaat suleqatigiissutigalugu suliarisariaqaripput. Tassani aamma uagut oqarpugut aporfissaararpassuit piiartariaqarput, namminersortummi uku aamma suliffissanik pilersitsisussaasut, sulisartut atugaannik aamma pitsanngorsaaqataasussaasut. Tassanilu iliuusissat sorpiaassanersut isumaqarpugut aamma kattuffiit, sulisartut kattuffii aamma sulisitsisut kattuffii peqatigalugit iliuuseqassasugut. Uagut qitiutitarput tassaavoq inuussutissarsiornikkut siammaasariaqarpugut. Inuussutissarsiutit ikittunnguit kisimik isumalluutigisinnaanngilagut, taamaammat inuussutissarsiornikkut pilersitserusuttut, nutaaliorusutut, kajumissusillit nunarput sinnerlugu nunanut allanut aamma avammut tunisaqarusuttut, taakkua aqqutissiuuttariaqarpagut. Qanoq? Aamma eqaallisaanikkut inatsisiliornikkut, soorlu Atassutikkut oqartaqattaartarput inatsisit inuppalaarnerusut, uagut allatut taavarput inatsisit eqaannerusut. Tassa taanna anguniagassarput aammalu kattuffiit sulisartut sulisitsisullu suleqatigalugit suliassaq uani upperilluinnaqqissaarparput tamakkuninnga qanimut suliallit ilisimasanik ulikkaarput. Taamaammallu taakku suleqatiserissavagut partiit sinnerilu aamma soorunami. Qujanaq. Naluara Partii Naleqqaminngaanniit tassa selskabsskatti appartinneqarniarpoq, suleqatigiittoqartariaqarpoq. Aap, tassa selskabsskatti appartinneqartariaqartoq ilaasa siunnersuutigivaat, ilaasa nunarsuarmut ammarnissaq siunnersuutigivaat. Ilissimi arlaatigut siunnersuutissaqarpisi inuussutissarsiut imaluunniit namminersortut atugarissaarnerulersinniarlugit? Tassa kalaallit nunatsinni innuttaasut namminneq suliffeqarfinnik pilersitsinissaat taanna tapersersorneqartariaqarpoq. Soorlu nunami tunisassiorfiit aalisakkanik kalaallit namminneq pigilertariaqarpaat, taamaaliornikkut taava aningaasat nutaat nunatsinnut isissapput, aammalu tunisassiorfiit aalisakkanik imaanngitsoq tunitsiviinnaat qeritiinnarlugit nunanut allanut niuerneq taanna annertoorujussuarmik aningaasatigut ajorsarfigaarput massakkut. Tassa nutaanik suliffinnik kalaallit suliffeqarfinnik pilersitsineratigut taava tunisassiornerlu nalitooq tassuunakkut avammut niuerneq annertusarlugu. Taava aningaasat nutaat aatsaat pigilissagaluarpagut isertussat taamaalillutalu allanut inuiaqatigiit aaqqissuussaaneranut assigiinngitsunut atorneqarsinnaasut taamaalillutik amerlissagaluarput. Tassa taanna Naleqqaminngaanniit sulissutigerusupparput, tapersersorparput suliffeqarfiit oqinnerusumik nunatsinni atugassaqarnissaat siunissami. Aamma immaqa ilassutissaqassaaq. Tassa imaappoq suliffissarsiortoq kisitsisit kingulliit qiviaraanni 2943-usut september 2014-imi, taakku kisitsisit taama oqarput. Tassa førtidspensionistinut assigiingajalluinnarput. Karl Lyberth, suliffissaaleqisut ikilisinniarlugit qanormita ilissi iliorniarpisi? Suliffissaaleqisut ikilisissagutsigit siullerpaamik qiviagassarput tassaavoq nunatsinni pisuussuterput, pigereerparput, nammineq qaqitarput, aalisagaq taanna pinngitsoornagu annerusumik aalluttariaqarparput. Atorneranut Pikkorluppallaaqaagut, pikkorinnerusariaqarpugut. Taanna aallukkutsigu soorunami suliffiit nutaat aamma pilersinneqassapput. Aamma taassuma saniatigut Siumuminngaanniit pingaartittorujussuusarpoq taanna. Aamma maannakkut politikkimi ingerlatarput unaavoq. Nunarput tamaat assigiinnerusumik isigalugu illoqarfiit, nunaqarfiillu aamma Nuup avataaniittut pimoorunnerullugit ingerlakkatsigit isumaqarpugut taanna nunatsinnut sinerissami iluaqutaasimasoq aamma suliffinnut nutaanik pilersitsisimasoq aamma suliffinnik nutaanik aallartitserusuttunut taanna iluaqutaasimasoq. Taava taassuma saniatigut pingaartorujussuaq una oqaatigissallugu nassuerutigisariaqarparput nunatsinni inuit ikittuinnaagatta aamma aningaasaatillit amerlasuunik ikittuararsuupput, taamaattumik nunaninngaanniit allaninngaanniit nunatsinni suliffinnik nutaanik pilersitserusuttunut inussiarnernerusariaqarpugut, ammanerusariaqarpugut, taamaalilluta nunatsinni suliffiit nutaat amerlasuut pilersissinnaagatsigit. Tassaminngaanniit. Tassa London Mining eqqarsaatigigutsigu massakkut najornartorujussuarmik inissisimavoq. Suliffissanukua suut ilissi pilersikkusussinnaagissi, suliffissaaleqisut 3000 misserluinnaaniipput massakkut. Aap, tassa pingaaruteqarpoq uani kommunit Namminersorlutik Oqartussat pilersaarusiortarnerat ataqatigiilluinnartariaqarpoq. Ukiorpassuarni maani ajornartorsiutigivarput suliffissaaleqisut kommunini taavalu aamma Namminersorlutik Oqartussani ataqatigiinnginnerit, pilersaarutit ataqatigiinnginnerit kinguneranik aamma sivitsersarneqartarpoq. Taamaammat pisariaqarpoq suliffiit nutaanik pilersitsinissamut taanna ajornartorsiut iliuuseqarfiginissaa. Sinerissami nunaqarfippassagut maanna tunitsivii matoqqapput, tassa taakkuupput periarfissat tigisinnaasagut, aalisakkat naammattut pigivagut, kisiannili aamma inatsisit inuppalaarnerusut tassa taakku pilersittariaqarpagut, taamaasilluni inuit ataasiakkaat arlaannik pilersitserusuttut periarfississagatsigit, taavalu aamma inatsisit sinaakkutaanni taakkunani inussiarnernerusumik periarfissillugit. Suliffissarpassuit pilersissinnaavagut ataqatigiissaarinikkit, maani pilersaarusiornerit ima eqingatigisarput, ilaatigut soorlu aasaq upernaaq assersuutigiinnarlugu 174 millioner taakku suliarineqarmata aatsaat ukialersoq ilai aallartipput. Pilersaarusiorneq eqaannerusariaqarpoq, taamaasilluni arlaannik aalajangertoqaraa erniinnartumik sulineq ingerlatsinnaavarput. Tassa imaappoq aalisarneq imaluunniit aatsitassarsiorneq sumunuku suliffissarpassuit pilersinniarnerat? Aap. Tassa aatsitassarsiorneq oqaluuserinngitsigu immaqa suli ukiorpaaluit utaqqisussaavugut, kisianni imaanngilaq uninngaannassasugut, taassuma tungaanut inuit piareersassagut, maani pissatsoormat toorfeqarput Sisimiuni, taanna atorluassavarput, kisiannili maannaqqinnaaq tigusinnaasarput Atassut eqqarsartaasiaanni aalisarnermiippoq. Taamaammallu aamma oqariartuutigisarpagut inuusuttorpassuit aalisarikkaluartut inatsisitigut periarfississavagut, nunaqarfinni tunitsivinik piginneqatigiillu pilersitserusuttut taakku periarfississavagut, taamaasilluni nunaqarfiit uummatai tunitsiviit ammarsinnaavagut, taavalu avammut tunisatseernerput aamma suli annertusarlugu. Partii Inuininngaanniit tassa nunaqarfinni aalisakkanik tunitsiviit piorsaaqqikkusuppaat Atassutikkunninngaanniit. Ilissimi suliffissat amerlanerusut pilersinniarlugit qanoq iliuuseqarniarpisi, tassa suliffissaaleqisut 3000-ingajalluinnaapput. 2943 amerlanngeqaat, aamma saniatigut siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiutillit 2912 amerlanngeqaat, avannaarsuaq atorutsigu tassa nunarput, avannaarsuani sulerisoqarnersoq naluarput, Pituffik qanoq atorneqarnersoq naluarput, taanna tigusariaqarparput 2011-imi dronning Margrethe atsiorpaa, qanoq pilersaaruteqartoqartoq, qanoq inerisaasoqartoq, ukiullu marluk kingulliit ingerlanerinnaanni Issittumi aallartitaqarfik, sinniisoqarfik, ambassade pilersinneqarpoq, taassumalu siullerpaajullugu suliassarisimavaa Pituffimmut takusaanissani. Avannaarsuata inerisarneqarnera pingaarutilerujussuuvoq nunarsuarmioqataanitsinni. Imaappoq, taakkua tamaasa pisariaqartippagut tappikani sulisissallugit, tamatta sulisinnaasariaqarpugut, suliffissaq taanna isiginngitsutut ipparput, naak uagut nunagigaluarlutigut, oqartoqartorlu uagut tassunga peqataassasugut, ullumikkut Issittumi aallartitaqannginnerput pissutigalugu isiginnaartuuinnarpugut, imaappoq, uagut suliffissat, uagut suliffissat atorfissaqartitagut, uagut suliffissat atorfissaqartitagut, pisariaqartitagut inangerneqarsimapput, naalagaaffimminngaanniit, naalagaaffilluunniit eqqaaneqarneq ajorput, 3000-it, Tassa imaappoq, tamakku tamaasa pisariaqartippagut ikittunnguugatta. Leif Fontaine, Leif Fontaine, suliffissanuku sorliit tassa taakku aalisartut eqqaareernikuuatit, taakku saniatigut suut aamma pilersinneqarsinnaappat? Tassa una utaqqilaarlara aallaqqaasiorsiunneqartoq partiitsinninngaanniit Naleqqamik, tassa aalisarnermut inatsisip ullumikkut naleqqutinngilluinnaqqissaartup naleqqussaarnissaa ullutsinnut piviusunut. Raajarniarneq takugutsigu, aalisartorpassuit massakkut nungulerput, selskaberujussuit raajartassat tigooraat. Taamatut ingerlaannarsinnaanngilagut. Nunaqarfinni tunngaviuvoq illoqarfinnilu aalisarneq annertuumik. Aamma taamaattuassaaq suli siunissami. Taamaattumik uagut sulissutiginiarparput inuit maani najugallit pisuussutitsinnik taakku iluaquteqarlutik inuussutissarsiuteqassasut aammalu suliffeqarfiit pigissagaat, tassa nunaqarfimmiut piginnittunngorsinnaasariaqarput suliffeqarfik nunaminniittoq pigisarilerlugu. Aamma maani anguniartariaqarparput Kanna Royal Greenland Fabrikia innuttaasut maani aalisartut aammalu piginnaassusillit allat innuttaasut piginneqatigalugit tigussallugit. Aatsaat taamaaliorutta aningaasat nutaat isertissagatsigit. Massakkut ingerlaasii imaappoq. Aap. Aningaasat 3-4 milliard nalinginut annaasarpagut pissutigalugu aalisakkat danskit nunanukaateriarlugit aatsaat inerisarneqartarmata. Sooq uagut qaleralissisarpugut Helsingør, qanoruna, Esbjergiminngaanneersoq pujugaq. Uffa nutaajutillugit maani suliarineqarunik suli pitsaanerusussaasut. Tassa taamaalilluta aningaasanik nutaanik issarsissaagut. Naatsunnguamik. Ja, isumaqarpunga pisuussutitta annersaat inuk inuiaqatigiinni siulliullugu suliarisariaqaripput sinnattorpassuatta aallartinnginnerini. Qanoq? Isumaqarpunga inuiaqatigiit ajornartorsiuteqarsimasut 3000-it suliffissaaleqippata. Aamma ullaaq makissinnaaneq pingaaruteqartorujussuusoq uagut inuusuttorpassuusugut misilittarneqaatigivarput. Aamma kisitsit 20-niit 24 ukiulinnut suliffissarsiorneq anginerpaavoq. Taamaattumik isumaqarpunga inuiaqatigiit akornanni nassaarisariaqarput ajornartorsiutip qiterpiaa. Soorunami selskaberparujussuit nunatsinni eqqussuuneri pisariaqarput, aamma kisianni ilutsinni immitsinnut aaqqissuunnissarput inuiaqatigiittut pisariaqarluinnarpoq. Tassanilu isumaqarpunga folkeskoleminngaanniit aallartinneqareertariaqartoq taamatut sulinermut perorsarneq. Allamik ingerlaqqinngitsinni, Kaali Fontaine. Isumaqatigiviuk? Suliffissaaleqinermut eqqartuinitsinni aallaaviusorujussuuvoq taakkua aalisarnermut tunngasut nutaaliornersumik, taakku isumaqatigisorujussuuvoq. Kisianni aamma eqqaamanneqartariaqarpoq suliffissaaleqisut affaa immaqa arnaapput. Aamma taakku suliffissaqartariaqarput. Taamaammat suliffissaaleqineq eqqartoraangatsigu suliffiit angutinut arnanullu taakkua siammarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Inuk qaqugukkulluunniit innunnik sullissineq pisussaavoq, ilinniartitaanikkut inulerinermut ilinniartitaanikkut qaffassaaneq ingerlanneqarsinnaavoq, taamaalilluni utoqqaat illuanni innarlutit meeqqani sulisinnaasut taakkua tassuunakkut amerlasoorsinnaagatsigit, tassuunakkullu pikkorissarneq ilinniaqqinnerlu avaqqunneqarsinnaanngilaq. Aamma ullumi ilassutissaqarputit, naatsuararsuarmik ingerlaqqissatta. Uanga ilalerusuttupilussuuara Ineqi oqariartuutaa. Tassami suliffissaaleqisut qiterpiai isigisariaqarparput. Suliffissaaleqisut amerlasoorujuupput, pingasunut aggulussimasut. Tassaapput aqagu suliartoriaannaat timikkut peqqissut, tarnikkut peqqissut. Taava tullii piginnaanngorsaaqqaarlugit sulilersissinnaasut. Kisianni katattuakkagut amerlanerpaartaat tassaapput inuttut ajornartorsiutillit. Taamaammat ajornartorsiutit qiterpiai isigisariaqarparput. Ajornartorsiungaaramik inuit sulisinnaanngitsut taakku allattorsimaffimmi suliffissarsiortutut allaqqasut. Uffalu sulilersinnaanngitsut ajornartorsiutillugu saallugu suliarisariaqarparput. Tassami nunatsinni pisuussutitta pingaarnerpaartaraa aalisagaanngilaq, tassaavoq kalaaleq, tassa inuk sulisinnaasoq. Knud Kristiansen, naatsuararsuarmik tassunga ilassutissaqaruit. Aap. Siullermik, torrak una.